Hello guys, good morning. Lamsagon rongno ani tekisa katal blogo hingke ang thuma basaka kisa leiding thangka mia hore video edit khlaite kisa thuma ni leiding thangka hingke ang ani bed cover rongno khologi rubaikha hingke mattress cover ke kholokriya hingkai ang tini kisa bisna bo sugi rwnai ke gunda bo khaka hingke salbo nokhori tongkha hingke kisa megla bo ungjak tini hingke rongna phunuknai bwsukti sal pawi tongkha tabu hingke sar soita tamui tongkha hingke yang ko satung nokhari tongkha hingke aboni pori hingke ang mukhang suno swkang tam khlai phungo hingke ang nijeta phungo je bithi chana tongmani amno ang sao hingke aboni pori bo se ang bithi rok chabai hingke se brush rok khainai mukhang rok sunai to mukhang rok subai mani yagulo hingke ang tamo khlai hingke bwkhanai rokno ang khalai nao hingke tini hingke ang kisa mami bo songno naya hingke tongmani ba hingke aboni bagi ang bwkhana rok khalai manao hingke songpuru ba ang songoi tongpuru no ang yang phatsa rok phai khali rok manao ta hingke bo phunga sisiri bokhoro rok khalka hingke bokhoro kheleng wngko tongthogo hingke ama to mami songoi tongo hingke ayang jaga kwrwi hini ang tam khaika o paka o no sugoi amro tui bai sugoi hingke ang oro hasing no supegui tongo hingke tamni hingke ang to phungo cha rok khlai nungo cha ya kisa green tea dehnai amo hai weight loss ni bagui to result kaham no mani tongmani ba ang tisa abono start khlaifika tabuk 15 din hai gap wngui tongkha hingke ang oro glass thaisa khe rwnai hingke ang to wngko current no se box sanai hingke gas o box ka hingke ros kwbangma khe nokhori rwi mano hingke amo to asuk ros no nokhor glak current no bangki kisa haino tui kutung khai nungdro phaising siyo hingke color bo kalia hingke ang oro lebu bo kisa add khlai rwnai to aboni pore malai nai ani phungni dong ang breakfast khaika hingke tei bithi jana sim baki tong hingke time kaya khwam bagui hingke ani ti kisa kam paya kho hingkai ayang salbo megla hingke tongo hingkai tamo khaina lai tong ang ke tala khlokno lai tongo angko hingke o jaga o sini ungko rubber rok tongo ke rubber no lambai rwnai hije kra no hingke toni nai je kisa kisi no hingke lambai rwnai ta hingkai tini salbo hamkla hingke khnawo o koyek dino maskaba rong hingke wati rok klai na hnai ke abono hemi hangke sini mai nakjak kya khuam no hangke naito sini rubber abono simino tabuk lamnai ke obong ka asuk ranja khota hangke te kisa krano hangke eko o jaga tise toni rikha hangke jung hangke hai powder phuloi hangke chabui toni wata hangke srap ya jatte hinai ke ang tabu abono tikhlainai hangke aboni hingke tusing langnai hingke tusing tongkhang kaise ikamla singke tusing no hingke oro dawoi holnai ta hingkaise gobang tui mano khe yagung ka khe yagruwayo to hingke sinoro hingke nogo kebsikori jung to nogo 3 jon hingke ani bo sai bai hingke to 4 jon bo hingke to posting go ke jung nogo tongkha 3 jon ani bokra jung hingke hingke norok ke to ang sino nugui tongkha 3 jon bisingo hingke tei 2 jon hingke bo hingke to kam khlaio kheto thango hamok dong ke ang ke nok ni kam jotono ma thamoko ke bor hingke phataro hingke ambage norok asung nuk gya wasu koisu aman nuk na hingke babono hingke to nuk gya bono khang phu phuluk gya suk hingke amsuk po tam chane kisa asuk free rok ungda gya bla ungko but kisa bono ke man sonman na rukota abni bage hingke to norok ano simno nugui tongkha but ang pararo thakha pa tu simisen ro anorom apru hingke ayang anima babu sokte anjati gusti rong norok nuko te phadi yang salbo kisa pawi tongkha hingke lami rebe gana tabo hingkai kam to paikra kha hingkai ani bed cover sui rikra na hingke ang bed cover rok sui tabo bebang boy kara nango mani ba hingkai ang phainai sapta ungko ani bwsaini logi thangsinai boni barao thangnai hingke ang bagi ang ri rok sui kalangbai na nangnai hingke ang to 2 sapta 3 sapta amo hai rok tonggoise phaisa kana pa hingke mulo ri rok sui ri bai gra na ke se salse tung janai di megalama ngai to wati se phayana tini khanap soin rok khan phayana ke yang barabar bolami de mo ksa se ketabo ang yang thangai to
này đi có yang khét rồi pura mày ra bay cả đâm cái có bớt xịt đóng khó ngang cái anh yang ngờ tu sinh tu sát ngang cái ra bay là họ làm thang ấy tông cái cú mũi bút bút cắm bay dưới cái ra bay ra khang cái sừng cái tôi quay đến ra yang ấy tông khác cái cú mũi xin ra bay ra ngang cái bút ramon cái phết bay khác ngang là phải dùng sáng khang ta buộc lan bay thang ấy tông cái bát ăn ănzen nong cứ bắt hai tục ta cắm nè cái ăn menes mà khai á cái anh bakar ra bro ngang cái nó বেশি tông যাও মানে বড় কাম খায় তা খেলো ফসল খায় আবো হাই মানে tangan tian kebang mah kebro asung no tong maja hengkeno ani blo ang sok pai kya sin rubber tong mani jaga wa hinggai ko mui rubber fereri tong wa ferer baya ko ke abo bo fereri bai khang khang ke chung abuna bak lai ne jono orte khlai tam ni ke boto sin or baga ro krawi tong go bangke jaman mani abuna jono orte khlai bak lai o chung ka ka ang te khaksa diking ka ke dara songbo borok bo fereri tong lai ta nogo thanga sigang ke sobai khagei tlang nahini rutugui tongo amse buthai to gobang mano tongo inge baksa raoi thangbai kha phaije ke balo khabla 3-4 din hai kawi tongkha abuni bagui inge jawabung ke sobai kwchak ja thoksugo inge phanchul sogo ta hanga ke jotno rutugui tlang thangbai na dipor ni bomui gerimu kuthung geri inge ang bora bora fereri bagui thangai tongkha nogo inge ke nogo suga tuise matu kore sibai suka kya rubber nawai gai tang bohok yok ma hang tong khaki smo yok chaman baga da hangkai kalam ti no hai basi ga hangkai ti rok tu kui naga bokhok suboi ti tu kui naga na kam pribung ga kai to mami rok sona nang nai ke ama song babu song bron kheto ni sok paya ko ka ke on rok no ang sobe phunumani abono no kisa puti khlai ronai gai ti tu kui naga na ti rok tu bain rok ba hai no hai mal laya no ton ro ani video na kurung kai pa sak jara ti nai tong de bai shui pe kha ang hangkai কয়দিন কাম কালে খাং হেয়ার স্টাইল খাইজাক মানে দিওয়ালি 11টা 12টা খামো ডেট বক তো খাং আপলোড খাইজাক মানে কে তিন সে বখল সুগরিসো সোনা হেমা হেমা সুজাক লা এ থাংজাकै গাय আপুনো গে ভাইজান না সাইমালা তিন তো সুগই না খা সুজা দেং তং ন ককই দেং তং না সাইমালিয়া কাকে বখনা ফ্রান্তে হিনে আং অর ফাইমানি গাय ওবো তো রাবার তিনি ফেরেত তুমান হিংকা আং তো রাবার ko rabar tek se kran no ko bo khaina hne se phayo rabar philui lamna nango ta hangkai se poran mani saman tini sinoro mui mungni tongnai hinga ke obo hangke dalok songna ni bagui hinge berma kisar ka som kisa tui kisa ke tike rukhang hangke mo dalok hingke chini khetoni dalok katal ke obo dalok janai haipano phungo se thogbo dalok hingka ke mamsi jingke dipor si songi sana nengke tonglai siwo hingka yango ani mui bo obo hingka ke tha songmani kisi salo hingka ke obo to tabuk tui rukhang kai kubang angge thangna hingke aba songmani da hangke baba to asuk oino mui rok se bolapen bagi boni bagi bo tha hangke belaken thokjago hingke abno tha mungsa songe reka hingke ti dalok kaisa wak adar regrana tabo hingkai salbotong ko amse kisa mekala hai puna ri disna wan chugu ta ka ampo kheto thang jak bla bu mai jabai thangman khum ro be kebeng tong bai kha khai sini wak to tor kha tor ma to mota muting ke phalsi na bolo sawo ek geng kor na adar to go inga peji sikri khamai besi song na chari tu wait what ai haba geng ha Sari dikran my dog hi ne anja hi guys ne ka tuira rek rupen oro rung ka se oro be bak dai rupen ka ka oro ngar ti kuplung dan mangja ke oro ke bo syntax phati thangka ko bai thaka ke oro ni thangnai saptani dang khamai ko ro bu phang
tamnai kwai buphang abu bayui hingke oro nangphai kata hingke or jaga hingke bwthai rok jotono hingke aboni buphang hingke oro hingke tei ortek bubar rok ni hingke yang khibiri baikha ke tui onek sinor obamung tongkha tamni hingke obo tengki hamliya do hingke tengki kwplang thangka hingke aboni bagui hingke chwng oro hingke it chata khainai rok phai do hingke amse mairung bo hori marka bongno brang khaita yago gurui hingke ba mairung rui bongka ke bon ke bongni khibego nai nemen tam tong ning ke mairung rok jang ke bang mairung ek potari rohka hingka hingka mahai chata rui kelang thangka mane slip da bongka ke wngka daskom tring ni bagui chata khlai laio hingke ke bujak mong nai chwngmani hingka ke mathamo sao ta ang sibisini ang ke sabo wngka hinto ang yang kisa phatar thang tongmani ta hingka amno rir habai kha borokno tring 22 tarik tang kham 21 tarik tang kham box tong Sanja jaranggai tangka hingke ang potam khaike hingke ang tini ri sumani ri ran kangke bo ang bo ani oro boi ruboi sina ani mattress boi rwnai hingkake bo yang wall o nangjak mani bagui kisa ringko bed cover thikhainani kisa bejal wngui tongkha hingke abono yang t-shirt tukangke hingke ang bisna ro boi rubai kha hingka o bisna cover bo abo kisa pink hingke omo gunda bo pink hingke o chupio kisa porda ikoma porda rima bo pink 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 kangke kisa pink hamsako hingke tebo pink hamsak mani to kisa halka halka mangsi mansio hingke apni no hingke dress rok bo ringnai rok pink color ma hingke baksa sao basi color no basi pink hnai basi pink rok hinlai hingka to khaipe hingke tabuk no ang kok thaisa thainai kisa share khainai ang kok sanai hingke thangnai dino ang thyroid ni tui kok samani video khlaimani jotono nukkhana kajago comment faika hingke comment ni tui ang kisa video khainai kok sanai ta kajago to ang to reply to rwkha hingka ke tabo ang serai khe jotono sinai jatui sanai hingke o jaga swnglaio bo doctor bai naijak hingke doctor ni mung tamo hingke ani problem bo mohai ni kwbangma no comment khaika hingke khnadi doctor ni bumung hingke social media o sanani niyom kwrui pu hingke aboni bagui ang sarakriya norokno hingke location hingke to sawi mano po hingke abo ang borok nugui sika ang asuk sia do haike sakamo hingke ang khoroksa bui bai bo hunjaka hingke tei ang youtube bo naikha hingke youtuber kotor rok sao baireni hingke borok sao ta doctor ni bumung rok kaham wngke bo hamya wngke bo sanani rules o kwrui tasadi hini sao hingke aboni bagui ang sarakriya sorry norok nakardi haifano ang norok kok kaham no sawi tongkha hingke ang naijakmani hingke krishnanagar naijago chintipa sabno naijago hingke norok bo naijak di hingke jotoni confuse wngoi tongkha hingke ang to norok no doctor ni bumung to sai manliya hingke google o search khaidi tripura best gynae doctor ni search khaidi hingke ah jaga bumung kwbangma no phainai ubansao phainai tripura sao phainai ah jaga location tei contact number rijak tongo contact number nai location naidi hingke contact number nai booking khaidi ang pore thangdi naijagui di hingke borok no tam jotono nainai hingke ampore no bithi rok rwnai bithi rok dekha hingka bithi chadi time to time hingke noro lifestyle change khaidi hingke jotoni thyroid rok manjagui tongkha hingke moida ni manui hingke tei kwtui ni manui chini bai swnamjak manui jotono yakardi hingke thok ni manui chamani kom di hingke norok bo hamnai sure hamnai hingke ang tipra sabino naijago hingke norok no ang bumung masaliya hingke niyom kwrui pu aboni bagui sarakliya hingke norok no haifano kok kaham no sawi tongo hingke abono hingke ang saka tongo doctor ni bumung chintipa sabino naijago ang krishnanagar hingke norok google search khai naiui thangdi luke ang bo atikhano thangmani ang tabo maimi rok sawnai hingke norok no bujiang tongkha nani kisa samani to norok serai khai bujikhana ang tam saka ama hingke tamo jani khlai tongkha tamono helaibai tongkha bumung saimia ang hingke abo tola hai gwnang bwsago hingke tola hai aboni blai hingke thentrui blai hai wngka hingke ama obono helaibai tongo tola rok swkagui abo tui o tongo pu hingke ang bumung saimia norok kisa comment khlai sari obo chakha hingke bo kangku bahai hai wngko hingke abo thok sugo hingke piyaj rok ruui hingke ang bono mosteng khlainai hingke yango hingke ani sobai kwchak jaat khagui tuimani abono bwtui khlai.
sayo ke tini hore ke duita muino sine hingke last hingke ang oro donia add khlainai hingke finally ani posting bo khlaipika hingke tini bagui to asukjak tong siwane ke norok ani channel kisa like khaidi comment khaidi and share khlaidi subscribe khlaidi norok ano kisa comment khlaimani komo comment khlaidi ang non comment no reply rio to tini bai amsukna bye bye.